kita terus ya teman-teman. Dah. Nah, kalau di sini kan kalau di sini kita mau ada ular. Iya ya. Kita tahu nama apa namanya? Biar udah saya tengah-tengah. Kenapa di sini selalu banyak batu? Iya ya. Dan juga rumput-rumput yang warna hitam. Oke. Oh, ada kolam. Wow, ada kolam. Nah, kita turun yuk. Ayo, turunnya lewat sini. Turunnya lewat situ lah. Aku mati. Harus sampai teman-teman. Jadi kita harus berenang teman-teman. Ke dalam. Yes. Kenapa aja? Wih. Berenang. Oh, ini ada batu. Hai teman-teman, aku mau lepas baju, mau berenang teman-teman. Ikutin aku terus ya teman-teman. Aku mau berenang ya teman-teman. Sebelum berenang kita lepas baju dulu. Dulu teman-teman. Ayo bajunya kan basah.